Chieina at the time ot kachungkha sāda leilaga. Sunday school wui ojāla sāda lei, warden la sāda lei, ojāla sāda lei, college la tamda lei, ya. Chieina iliva chi Tangkhul heroine hi mathānai. Tangkhul heroine hi mathāmei. Chieina Tangkhul heroine hiva the first priority. First priority Tangkhul heroine. Na, la na wang sāda zat hāngngai kama hāngngai kala zat hāngngai ma. Chiva chi, ina fashion wui zat ngasāngai thāda or laa sāngai thāda, chi passion chi malei. Kha complain sāya. I kha chodai da. As, ishāva ishāvā longla mahāngkharang da. As, maparang mamanao kira da khipāna lam. Project le da. Akha khi Bible verse li le yang. Varivarana talent mi akhali talent akha mi, mi akhali phangā mi, mi akhali khani mi da akha mazangla. Chiwui chili ila phaning, oh, sida ili phangā chili zangngai sākha. Ai, kathā lam yangnao chang yo mudi. Ana ishāva ishāvāna ili shitsang chi ili pānai. Okay. Shitsang. Katharan khi atamli nganaimeithuida seihā sālaga nganaimeithuida phaningungla. Delhi li na aruiruila na hi ot khani kathum sāda lei de. Thākha aruirui nana ot sāda khalei hina na khalattala kala marakhali chinaongarāli shimkhurli mira chilila survive sāshapdala hānghai thāla nawui shimkhurli da stable sālāk eina financially sound sālāk eina marāthulei ya. Chieina ara na khalatta pheisā hi earn sākhuilaga support sāphok kahai khi zingkum atamli katharan kathā thu. Ara ngalāshap mahotlāk eina leida leida. Nali kachikathā yaronna rāngahānshi chi mayara khala. Ara Delhi li ithum Tangkhulnao hi kachungkha pamda lei. Mi kachungkha hi ot sālaga leilāk eina pamda lei. Mi kachungkha hi thāda avāvali polaga depend sālaga zālaga pihaolaga thuilaga thuizārilaga yaothuivā chi. Chikathā matheilāktuna. Delhi li pamda khaleiya Tangkhulnao khanuithotbingwui lifestyle or hi matangli nana katheilaga, iya, chithā sāsi chi phāmeira, hithā sāsi chi phāmeira kaji ningli kaphaning nana theikakhui share sāngai leikha. Leishiya Tangkhulnaobing, aja iwui chānphei hili Miss Soshimi Horam, a hi Tangkhul khawui eina nei. Kala ini khani hi achon thang occasion akhali samphanglaga, ala Delhi kālaga sānglāk majira. Ina occasion akhali samphanglaga thāda khararchan sālaga, ina ana ot sāda khalei katonga hili thāda impressive sānā kahai. Aruihonwui khanuithot shokrāda khalei hili thāda ot saklāk eina chotlāk eina ningsanglāk eina thāda sāzatda khalei Delhi li pamda khalei yaron ngalāli tanglākda lei. Chieina ina khararchan sākhuilaga thāda ma hili yaron ngalā struggle sālaga ningtonglāk eina ningsanglāk eina kachiya ot ningsanglāk eina sākachot khalei khalei. Chiwui ngachaili ala akha zangngai leida. Thāda awui sāda khalei mayāngaina haida thāda iya ini khararchan sāsei jili. Ana mathān chuchup eina mayāmilaga aja iwui chānphei hili, iwui chānphei hili rāngarommida khalei nei. Chieina awui mirinwui khararchan kathā, ana struggle sārā kahai kathā kaji hi, iniwui chānphei hi yaruibingna khanganāmilaga katomilāklu kaji chi thāda hāngngaiye. Kala inina khararchan sāki kaji hili, sāda khalei hili, thāda tamkhui kapai, shikhui kapai, katommi kapai leikha katomilāklu, tamkhuimilāklu, shikhuimilāklu kaji chi thāda hāngngaiye. Kala any suggestion, anything thāda hāngkhangai, katomkhangai leikha comment section lila thāda comment sāmilaga hāngmilu kaji chi yaruili thāda hāngngaida lei, ara iniwui chānphei hi nganāsi. Chieina Miss nana rākhami vang changkhat ningshi ringphāhaira, ara iniwui audience wui vang nana mathāmeida akashida, nana ot sāda khalei hithāda lei chi akashida introduce sāmiki chili thai. Ningshihaira. Iwui ming Soshimi Horam hoye. I aruirui Delhi li Skintel kaho Korean company wui fashion department Style Talk holi i ot sāda lei. Okay. Karan kasā kahai? I arui changva chang khani. Okay, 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 okay. Laga ini khani hi, nawui thāda ot sāda khalei khangateiwui khararchan hi mavāchaoranglaga, nawui schooling kali sā, nawui thāda 10+2 graduation hi kali sākhala, kachiwui matangli kahāngmi cho. I schooling va 7 eina tangda va iramli sākahaiye, laga 8 to 12 hina Ukhrulli sāye. 8 to 10 hina Galaxy College kupsangkhuiya, laga 11, 12 na Elite School li kupsanga, laga graduation hi Modern School. Modern College na ya. Modern College na ya. Ara ava eina avā, kala chinaongarā kayākhala chili kahāng cho ava eina. Ishāvāwui ming chi Bloomy hoi. Okay. Ishāvāwui mingna Hambrei hoi. Meaning khikhala? Ina chi ishāyili ngahānna wa, ishāvāwui vali yang. Ishāvāwui ming hi kakhalat khila khala da ngahānna wa. Chiva ishāyila alam dai ni chi. Chi atam chili Hambrei da mi akha haoda eina leisai chi mo. Oh. Chieina thāda awui ming chi khuilaga phok kahaina da hānga wa. Okay, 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 okay. Chinaongarā kayākhala yang, chili kahāng. I chinaongarā hi tharukna. I zangakha tharuk ya, ina kakhane. Okay. Na mirinli khi sālākra da nganuikachangwui eina nana tamda leishida leilaga khi sālākra da machuksākhala? I hi nganuilaga nganuikachangva i doctor sālākra da leisai wa. Machukka chika i hi mili otram ngathāngailāka wa. Okay. Chieina i hi otram khangathā doctor sālākra da machukkahai kha wa. Rākha ma chi i ari kaping china. Chieina i hāngmang chi. Hi masāpaimara da ngacheihaina wa. Laga chi atam changli i rāsāngaina haida, thāda. Okay. Iwuili laga chiakha, ringphāla samphanghaida i rāsālākra da ngacheiluihaina wa. Laga chiwui chi laga chiakha, khi lei makaja. Rāleina hi ishāvālongna, na chi sālaga income kathāda ungzanglāk lei, kathāda ishi shimkhurli nganaolāk lei da hāngfufu china. As thāda kathāda machuk machukka fashion designing li va hi ngacheiluihaina. As fashion designing pangkhuida iva, chālāk eina pangkhuida phaning chi ko. Okay. Idi ringphāna hi oi sā hi. Okay, okay, okay. Sākha na nganuikachang hi laa sālākra da machuksā, ava eina avāna mamayāngaithu. Chieina fashion designing li na rākazang hi nashāva nashāvā mayāngailākla? Mayāngai chaoda leila, katom chaoda leila? Firstly va athumla ngacheelāka wa. Kha va ina explain sākhuiva chila. Sitting track. Khuikalaga mayākhui, mayāya wa. Okay. Kha va aruihon iwui success thā, or hi thā hiwui eina va income thāda khim thamne. Laga thāda wui yangkha ya. Okay. Chieina aruihon aruihon katomna ya. Okay, okay. Nana fashion designing hili ot marāsāranglaga khangatei kasā leisāla? Fashion designing ot chikha va katei i haophok thatharwui chili va khangatei va maleine kha va, i tailoring wui hi tamkhuilaga ya, ot sākaphok atam chili. Kathā lei chikha va ishā i graduation kupchamlaga pamda laga ishā ya, ishāni akha, aja housekeeping ot sāya wa, Imphal li ya. Okay, okay. Chieina aja hospitalize sāhaina wa sāzalaga. Chieina as a hi ot machukngaine chida, hunkha replace sāmisālu cho da ili hānghan chieina, ei da, hunkha ashiwui housekeeping masāya wa. Okay. Laga sāmamanda laga ashi mabuva shi chi fashion wui akha company leisācham chine wa, laga ashi chi tailor darkar sāchamhaida da pamsai da yangda ila iwui tailor chi sātheithei na ashi hāngshokhaowa wa. Okay. Chieina, oh, thakmeida mahāngpaimala. Chieina interview khuilaga chiwui eina phonda fashion wui Nupi company li ya. Oh, fashion, Nupi company, okay. Direct arui designer akha lingsolaga ot sārumsai. Okay. Laga Irang rā pamao, Irang rā ida masāpaimada hi vākali hi chili chang tharuk sāi. Oh, chili chang tharuk sāi ya. Na chiva chili continue sāvāngai kha, maningakha Delhi kāra da machuksālei? As iva continue, Delhi a year shokra da pamleisāmana vai chili mathālāk eina continue sālākra. Chikha chiwui environment la ringphālāka wa. Ishi ma'am longlaga ishi ma'am vision thāla mathālāk chi mathālāk chine wa. Nupiwui chi ya, ila haophok thatharli vāzanga. Okay. Vāzanglaga iwui vangla mathālāk tarākhala tamkhuipai wa, ishi direct designer akhali ot sārumhaida ya. Okay. Awui eina tarākha tamkhui chieina iva, hiva i sālākra da machuksai. Chi sālākra da machuksai. Chili pamlākra da sāmamanda tamkhuilākra da machuksai wa. I chilila katam atam further study vangla vāra kha va thāda ot sāi ya, hili amayungva hili sākhuilākra da i sāsai wa kha va, kha va situation tam sāpaimada hi vākāhaine. Okay, okay. Aruihonwui thāda rai shokda khalei chaora ya, Irang va hina mapampaimada hili kāhaine ya. Then Delhi makāranglaga Delhi hi kathāda machuk phaningsākhala? As, Delhi hi ithum ot sākhangaobingna ithum thāda ngazek jingmei wa. As iwui hi Delhi wui eina lokhuida. Yang ina hāngda. Ramvak. Imphal ya, Imphal, Imphal ya. Meeting sānamna mini wa. Okay. Sānamna khangni wa. Ana chikha va, malak ina hāng chila, chieina, as, ila manchungra. Delhi manna leira da machuksāna kha va. Ili kajiva thāda Imphal lila khalei chap einala leipai. As, Ringphāva ringphānai Delhi hi. Chikha ithum makhaleinaobingla marphutinla zat. Malang einala zat. Zaki chiwui kharing teacher ya. Ringphāngaiwui teacher ringpaida ringphāva ringphānai. Okay. Delhi hi nawui expectation eina chuimeida, hakmeida pamsāka, maningakha nemmeida pamsākala? Environment liva nemmeida pamsāya. Kha va hiwui kashok kazang thāli yangkha va phānaiva. Ithum makhaleinaobing thāla, bus thāla leimiya, laga chiwui kateonao metro thāla leimiya. Sāda vang phānaiva, laga katam chiwui vangla hiva phāida ya. Iva phānaida khuiva ya. Okay. Laga ini khani hi nawui thāda profession nawui line chili thukmeida mazangchaoranglaga ya. Nawui nganui kachāng thāda nala struggle sākahai katam kashili, kala college kathāli or school days li, chithā leila, chithā leikha share sāmi ko. Leisākha, kaji ko. Iwui tarākha lei. Okay. Iwui hangpang ya, i khararla, nanaoli khararla sāhaida ya, iwui responsibility va mi lang ina hangpang bai wa. Chikha iwui azingli, azingva chi, ini, iwui azingva chungva chi, zingkum khani matak, next va chi, zingkum khani matak chiwa. Chi zingkum mati matak wa, aja mazattheirangkha ne wa. Okay. Chikha i kachāng, zingkum thuk kathā zat sāleira. Chi atam china i zatthan nang tong hāngthei sai. Oh. Laga chi hāngni dang. Mai. Oh. Arui isha chi kathāda phaningungle chikha va, isha tui ko, kakhane va ya, aja kazang ni le kha kazā zāne wa. Okay. Chida sports ina phaning chi sports atam ni ne wa. Sports ali ka ali va mathālāk eina mayangsang kha masāpai ne wa. Chida isha kalongna sports li yangmamanda yangpam, nao chili khuipamlaga ina ungka, zatthan na ungka. Chida chi phaningungai va, mazattheirang i zatthan chi va ya. Okay, okay. Chida haophoklaga, iva lairik la mathemla. Niwui eina hili yangkha va ya, iva pheshap thāla tap tap wa. Kha va, hotnangainai wa. Like school kāngainai wa. School kālo da marakhali akha khi sāhai je chiva, iwui ning sākapa. Kapai ning ne kha laga chida ringkālaga, struggle, struggle sārāya. Class 7 tangda leiya. Okay. Chikha financial thāwui vākla or shimkhur responsibility kachunghaida ya. Kha va thāla, iwui teenage wui da, chiwui china compare sākha va, chiva ringphānai. 7 year thing chiva ringphānai. Okay. Kha teenage kākok china iwui ayar ramli mapamla, vāli mang sopamla ya. Ayarli vāpam china ithum khalatta responsibility chi khuiphok, hithāda sā china chiwui chili va, chotva chotnai. Okay. Ya, chi atam chili, marakhali ram einala gari mathāda mazathuda ya. Zam chiphun kharā kathā chila, matbangdala masārāla, Okay. marakhali, ishāmei, ishāthu, ishik thumva mei wa chi atam chili ya. Chi atam chili, zatkupki jihaina. Zatkupki jihaina, ishi chi, as, hithāda khangachāwui thāda zākha va, thaklāk eina kuphaora jida, zatkupa dei ne ya. Zatkupa sākha va, teomeida hāngdala chungda. Chungmeida shok. Chungmeida shok. China isa kazāwui laga school kāhai thang ma ye wa. Okay. I khili mi kateiwui eina yangkha va, iva, thāda, queen-top ya. Nemlāka wa. Ya, khili phapat themkhuiva shi je masāmana wa. Okay. Kha va, hotnākahai va chiva, masuitālāk. Thāda leishona wa. Kha thangkhala kha, iwui, ina kapam chi Phungreitang West vākapana wa. China Alice ara Phungyo. Yes, yes, yes. Chi vākapa da kha yang, ya, phaina zatchona wa. Chi phung akha shukha khuimeida. Laga thangkha i hi, ta jina wa. Si. Ta jiva, piao da haila. China ara mazangsakthu jila. Okay. China as, chithangwui ni katak lo, chara mi ka. Laga school thā hi iva ningsanglāka. Hotnava hotnangailāka. Mathemsālala yang. Khuihaida mazangsangda na chaplaga shanghai. College katam atam hi, college katam atam hili, na thāda struggle sākahai, nawuili memorable sālāk kahai, leikam leikhala chithāla kahānglu china va. Leisākha. Leira ka. Iwui 12 wui china, 12 wui tangda va chithāda kupsanghaira. Laga graduation atamlila, mei, miwuili pammamanlaga ya. Iwui graduation katam chi mili pammamanlaga tailoring chila tammaman. Laga tamkahai va kha athu ashuili ot sāngchonlaga ya. Chieina kasaklāk chungkha samphanga, marakhali pharā lenda ma kaji tangva, college kaji yang. Laga first semester va sāda kupsanghaina wa. Kha va second semester, third semester va lockdown raida yang, rampak pak kathuihaowa. Chieina online na sāthuihaowa, laga chi atam chiliva hun kakupailaga mi kaikhava tākathuiserhaowa. Kha va chi atam chiliva i Ishavalongna as, chotai se. Ngachonlākalo jida i ramli ojā sāman thihaowa. Ojā sāngai? Akha na hi ojā sāngaine. Oh. Hunakha ojā zingkum khani. Firstly, ramramli Alfred na masāmimala ya. Chiwui chili chiwuina sāiwa. Okay, okay. Laga lockdown sā chieina tamhai. Laga ramwui English school akhala leiwa. Chiwui chili zingkum akha mathālāk eina sā, chili sāman, chikum chi Sunday school ojāla sāman, laga warden la sāman, laga iwui college wui chili ya. Warden jiakha Sunday school wui? Sunday school wui maningla school wui akha, ramli akha leiwa ko boarding ya. Okay, boarding. Wow. Warden sāman, laga Sunday school wui, laga school wui, laga iwui college wui. Zanglan laga sai, sakai. Chieina at the time ot kachungkha sāda leilaga. Sunday school wui ojāla sāda lei, warden la sāda lei, ojāla sāda lei, college la tamda lei ya. Chi atam chili i iwui tuirek hi khuijinewa. Chiakha va ina ojā ungsā atamli ya, naoshinao tarā, iramli naoshinao tarākha, thāda ina khanganuilaga struggle sākahai thāda mi tarākha, ava avānala mi, athumwui katonga chi mingaiwa khami va ya, khami va milāka kha va, thāda iramli va source, income wui source chiyākha maleithu, chieina athumwui atamla chiyākha mamirarthu, chieina naoshinaobing hi tarākha, thāda neglect sākahai tarākha leiwa. Chi theikhuiakha, i sā, i mathālāk eina tamkhuiakha, i hiva ngachonlāk sāda akha athum ava avāli income source khuiungkhavaila, or maningla katamnaobingli akha sākhavaila, iwui sākathei hi akha tamkhuilaga, ungchonlākra. Chi chieina khili tuirek khuijinewa, zingkum akha kumkahaiwui thili school kateiwui akhanala, yang eina hoiwa. Kha va as i, nganilaga i, tamkhuilaga, kavei tamkhuilaga, thāda ungrāsānaoke i sāngachon, thāda ungchonla ya. I tamkhuilāk haifuke da shok thi. Na graduation hi tamkupailaga, i vātamfura da machuka, maningakha, as ina tamhaiakha, ishi shimkhur hi chothaora chieina i ot vāsāhaora da khamachuka, kathā chila chili teohungna so. I chiwui matangli ya. Chiwui matangli ishāva ini. Sitting tarākha shi khuikashona chi chi. Ishāvāla zangkha ya. Ina va tamngainaiwa. Ishāvāla tamngasakngaina jila. Thāda tamkhuingasakngainaiwa. Ishāvāla na chiyākha matamkhuilaga kathā ya. Naongarāli tamsakngaina. Kha ishāvāna va. Kali jiakha, ishi shimkhur kasak chi theihaowa. Shi kasak leihaowa, chi thei ya. As, na laga kharar sāhaida. Arava nawui chi maphaninglu, naoshinaobing. Nawui azingbingli yangthialu, yangthialu, chi tarākha hāngaiwa. Kha va, chilila, ithumla ning sāzanai, ning sāzava. Thāda, ithumwui sāngai chi khila masākhuirangakha, thāda sāsākhui yang kha va i, thāda i ot sāthuilaga, ringthiaora da va maphaninglākmana. Thangkha mathangkha va thāda sāmamanlaga, kateonao pei sāmaman ishāvā long chila chonmimamanlaga iwui hila, kateonao ngarānkhuira da. Machuka mai. Laga i fashion wui degree hi va khuilākra da. Ningli zangda aruihon chang va, aruihonwui situation na yangakha va thāda impossible na chi khuiki kaji chi ya. Kha va i thāda shitkasang, shitkasang ina thāda sālākda khalei, pamlākda khalei. Okay. Thākha nawui thāda mirin nganui kachāng eina aja rāshungda thāda struggle sāda khalei hili. Na Varivarali, yaorali, or ithumwui huikhamiya, ithumwui Jishu Khristali, katharan khi atamli nganaimeithuida seihā sālaga nganaimeithuida phaningungla? Chiwui atam hi yang i chi teenage atamli newa. Okay. I Ukhrulli tamlei, atam chi i chi, chiwui, avawui eina, avāvawui eina shoklaga ithum responsibility or khikhala, chiwui shok chieina va thāda katonga ithumwui leira tāserra. Ram avāvawuili pamda leiakha, avāvana chieina khangachon, khangachon, chiwuilila discrimination out ithum financial kathā lei, da yang tarākhala samphanga, kathālala ithum avāvawui eina shokhaiwui thili yang chiwui tarākha samphangawa. Laga avāvawui makakashung thā chili chiwui atam chili theikhui tarākha ithum experience sāhaida yang. Chithāda ithum i chi tarākha complain sāhaiwa. I kha chothaida. As, ishāva ishāvālongla mahāngkharang thā. As, maparang manganaokhuirarkha khipāna lang. Pharāchikle da kathāla yang. Manganaokhuirarkha khipā Manganaorarkha khipānala pharāsā chikle da yang. Okay. I chiva regret sānai sāda kahāng chi yang. Ishāvala ning sāsāna direct. Ning sāsāva. Kha va, sāda i chi chotna hainawa. Chieina i ngakaovai makhalei atamli i lastly Bible hi ungpaiwa. Laga Bible hi ungpālala, Bible pāmamanda i Varivarali complain sāko, na, da khiwui ili jihora chikli yang, ili chikava, hithāda ringkhavaina, chikava khi ili khi sālo chikli da yang eina i complain sāya wo. Okay. Hithāda ringra chikava ili khuichim yaola. Thāla seihā sāpilaga yang. Khava, chithāda sam, khili ina Bible pāman, pāman china yang, ili chingri hai thāla samphanglaga, chalak, chalak eina ili matuimi wo, ina pāda khalei, or ina Sunday school thākhala, iva Sunday school kāngaina wo. Okay. 12 eina tamda kai, kha graduation atamliva Sunday school liva zang china chi, kala yang kha Imphal atamliva, chiliva, graduation eina tam kathāwa. China, i teenage atam chili church kathā Sunday school thākhala yang chap thāda ili chap chap tam tuimi shong chiva ina tao leida khalei thā chi yang. Ringphānailaga chi atam chili, i UBC wuili usher sāda ot sāsai wo. Chi atam chili amei Hongmeishamda, amei Hongmeisham. Ma anala ithumli mathālāk eina tammi, nala mathālāk eina chonmi wui khili liang, manglārinwuilila. China i adila ningshinai. Okay, okay. Ma chithā sālaga i chi huikhami samphangkhui. Huikhami masamphangranglakha va, thāda shokda khalei, ili struggle sāda khalei, ili problem sāda khalei, katonga hi thāda complain sākhavai mang leiwa thāda. Okay. Khipā lei, khipā lei thāda, sāsai kha va i huikhami samphangkahaiwui thili va. Katonga hi ningshi thikahai kha. Okay. Ningkashi, thāda sāsai thikahai, chikha va, ili struggle sāda khalei chila, iwui phākhavai thāda leisāshonsai wo, naoda ina theikhui atamli ya. China rava iva, thāda struggle rālala iva ringphai naoda hi phākhamei, hiwui eina lesson akha miki kajina da i thāda, chiwui eina shitkasang leilaga yang thāda chotla thāda khang, thāda khangshok jihaowa. Laga nawui mirinli kachot kachāng hi kachungkha leisālala, nana Varivarali nganaida hamkasang chitharan, nawui okathuiwui mirin kharing kharak hila ringphāmeiya kajida lei ya? Ma. Okay, okay, okay. Ringphāmei kharei. Oh, hiva. Oi, ishi Tangkhulnao, khanuithotbing. Varivarali mamalailākla. Ithumwui kachot kachāng kachungkha leisālala, ishiwui mess wui thāda yang, Varivarali nganaisanglaga chihosangsa kaji i aja eina tamkhuida lei ko. Na khamayāngaina nawui khikha sāda khalei yang. Ara Delhi li unghaosa. Delhi li na aruiruila na hi ot khani kathum sāda lei da yang? Ma. Chi khi mangmei khala hāngmilu jo. Akhana va iwui fashion wui chi sāda lei. Yes, yes, yes. Laga shimlila mina khomilu jiakha va, la chiwui chila sāmi. Customize sāda chi yang. Okay. Laga arui freelancer wuila akha sāi. Chiva china va artsy wui, ashiwui chi artsy decor da hānga wo, ashiwui ming chi ya. Chiwui china va, kathā khalei jiakha va, ashili, arui ishi mapu pa shi china ya, boss pa shi ashina gifting kathā, birthday kathāli or shakazā kathāli, athum, mi, client pa shina gift mingai leiakha va ashili contact sākhuilaga ashina personalize mi, case mipawui ya, personalize sāmi china chi like, naoshi kachungkha naoshinaowuili kathālila cap kathāli initial athumna ningkachāng athumwui like capital letter kathā chi sāsangmi, hat kathāli khararnaowui hat kathāli, or T-shirt kathāli athumwui print sākahami chi ya. Chikathā chi sāmi, jelly bag kathā, perfume kathā, sā chi athum customize sāmilaga ya. Okay. Sāwui chili sāi. Khuno atam hi kathāda moimei manage sākhala? Iva, thāda, ngalang kazā hi ringphālāk kahai va. Kasai kha mapamla ya. Thāda, langzālāk eina hila, hila, hila da khalei chili thāda ringphāi, ina thāda china kathāda hāngdo. Thākha, nawui hiya, nawui ot hi ara kachungkha sāhaida thāda yaothui atam samphangda leimara? Ngasotnaoli ngasola thāda ringphālāk eina yaothui zatki thā ya? Ma. Rare sālākda leira atam chi chang? Ma, chiva, chiva, pangdam samphangthura. Okay, okay, okay. Laga, arui nawui ningli fashion designing hi tamkhuilākra kaji ning leikha maleida leila? Slave. Aruihon, hāng. Kathā aruihon chang hiva i ot masākha masāpaithu, income leikha masāpaithu da ya. Chiva chi sāman leiya, laga iwui tamkhuingai pa chi i shimlila, iwui ila da tamra da machine la haisāngai lei da, okay, ngarānda leiya, laga, ot sāmamanlaga, kathānao ishiwui hi ngathāpai phok haira, chieina tamkhuilākra da va plan lei mai. Thākha aruirui nana ot sāda khalei hina, na khalattala, kala marakhali chinaongarāli shimkhurli, mira chilila survive sāshapda leila? Kachot va kateokha chotta. Chiakha va, mai, ishiwui ithumna ringda khalei chi kateokha shokhaira ya, chiwui katai chi, ishāvā ishākhava longli, or sā chi mai. Teokhava mishokpai, kha tarākhava mamiranmana, kha thālala teokhava mishokpai. Teokhava mishokpai. Kha chiva ithum, iwui chiva mazanglākthura. Iwui personal wui chiva. No, personal wui mazanglākthura. Okay. Laga na laa kasāpa hi. Laa kasāpa hi athang na hānghai thāya, avāvanala teokha encourage masānamana da ya? Ishāvāva encourage sālāka wo. Oh, avā encourage sāya ya? Ishāvāna kathāng lei jiakhava, ithumliva ning mateongasaklākmana wo. Okay. Thāda mangāwui muivālu da, thāda chi sāpa chi ya, chi zangya wo. Ishāvānava, ili, na kachiwui na lākhalei ma. Chi mamalaingasaklākmana wo. Chida, kathāng lei jiakhava, ishāvāwuila phaptāya. Jiakhava ishi income thāda maleiakhava ishi chi chotnaoki sāhaida ya. Chieina asna income phākhami pali focus sālu cho da hāng chieina ya. Ichi kateonao sāda ngareithei khava chiwui interest va masuitālākmana. Aruila laa sāngai hi masuitālākmana. Masuitālākmana. Na laa kapikahai, khapkahai maleilākhala? Kala sā namshokhai maleilākhala? Namshokhai ina kapikahaiva tarākha leiya, leiva. Oh. Khava chipa chiva laga laa akhamang e chipa chinava ina compose va ina masāmana. Kha lyrics va ina kapiya. Okay. Kha compose va chiva ishi ram choir master akhana ya. Okay. Sāmiya wo. Laga chipa chila lyrics mathārarthu ishāchon akha send off sā china wo. Chili nanglākra sāmi sā china kha. Manangra release la masārashokrarthu ya aruila masāranga. Okay. Ya chiva ready na leilei. Sāshokpai va sālei sāva. Laga akhava akala va shiwui akha namkahai lei, chipa chiva laala, khi leila, ashina compose sā, ashiwuina. Khava achon thangchang release sāhaira, chipa chi 4 years back maida. Namna achon thangchang sāi sāshoka ya. Oh, achon thangchang ya? Nana sāmi chi ya? Mai. Okay. Then na fashion designing la tam chilila ot sā, laala sāra da machukda leila? Ma, maramli ila hi question sā china wo. Jiakhava mi akhanava, mi akhana khani kathumli ot amang thipaina da, chithā masāpaimana, sā tarākha lei wo. Khava ina machuk china wo. Akha khi Bible verse li lei ya. Varivarana talent mi akhali talent akha mi, mi akhali phangā mi, mi akhali khani mi da akha mazangla. Chiwui chili ila phaning, oh, sita ili phangā chili zangngai sākha. Nala phangā chili zangngai sākha. Chipa chiva thāda kachichā ithumna manage sākhui theiki kajina da machuka va ina phaningna. Okay. Chieina iva thāda iwui i sākashok chi sālākra da machuka. Laga fashion designing la sāra, laala sāra, khangatei freelance einala ot sāra kaji hi nawui ningrin da maningla? Okay, okay. Then laa hi vākatam maleilākla? Oh, laa chi ya. I khareka TBCI li junior worship team li zangda kha, ishi senior akha Miss Vanmi wuili ya. I hungka vocal class vāi. Laga chiwui atam chili ne wa, i rāngarāhai chi ya. Chieina, oh, COVID rāhai chi, chieina ramli kathui chieina tam, chieina. Oh, kha ina limang hāngrangda. Khiwui eina nana laa sāmi sāngaiola, kachikathā, kathāda inspire sākhala kajina. Inspiration hi kachi eina samphangla? Inspiration ya, nganui leilakha ishi ramli pam leilakha i service ta khalei wo. A hila li ningsangna chila. Chieina ithum school li tammishona wo. Chieina i hila da chiwui einala thāda laa sāngailāka. Laga i teenage atamli shok, yearly shokpam atamli ithum, i life struggle wui tarākha kasā atamli ishi express la sākhavai lam leithu. Okay. Ishāva ishāvā longlila mangazekpaithu, phone la maleithu, kathā mangazekpaithu, chieina i thāda express sākhavai khikha lam leithu wo. Chieina ila iwui ina laa sākatei or thāda chi, ina ham sālaga kasā atam thāda iwui anger or thāda chi katonga thāda pura sākhui samphanga wo laga thāda iwui khilei thāda phā chi sākha iwuili thāda chingri kahai samphanga wo. Okay. Chieina i hi, chieina laa sāngai vāphokti. Oh. Sālākra da ya. Laga kapana, na khalattana khi zingkum atamli kathāda support sāphokhaokhala? Kaje shimkhur, athang nana hānghai thāla, nawui shimkhurla da stable sālāk eina, financially sound sālāk eina marāthula ya. Chieina ara na khalatta pheisā hi earn sākhuilaga support sāphokhai hi khi zingkum atamli kathāda haophokhala? I chi chi graduation second semester wui chieina haophokmei ne. Financially khangachonpa chiva ya. Second Ai, na khalatta. Shimkhurpa chinaongarāpali maningla na khalatta Thāda avāvali depend masāla, ina sālaga, tekta, tekta nao hi eina, hi eina khamakhuilaga thāda sāhaora ji ji. Kathāda sāphokli, kathāda sāphokli ji. Chiwui chi ya, chila, thāda chieina haophoklaga iwui, iwui, okay, tailoring tamkhuiwui china ya. I shimli ungpamlaga tailor, shimlila tailor la sāmana wo. Laga ojā sāman, laga chi atam chili class 10 wui tuition, exam matric vāthāki kajibing chili ya. Okay. Thāda chila tuition khuimi wo. Laga chithāda china earn sāphokman laga. Oh. Mai. Tailoring hina zingkum kayākha tamda? Or i kachāng kachāng tharuk mang e. Oh, kachāng tharuk, kachāng tharukwui course ya? Mai. Okay, okay, okay. First semester kāda lei ya. Mai. College la kā, tailoring la tam jidala nao hi maningla. Mai. Na shanaobingwui kakhop hi kachikathā matailāk eina style kachikathā mai khopna na? I hi matailāk eina, gown, gown chi kava shakazāwui pam nang ni maningla ya. Kathā hāngni khi ya, kathā. Okay. Ngalānaowui mang eina khop e khop va. Okay. Frock kathā, tops kathā chi ya. Sāchina haophok e. Okay. Thākha aruila chithāli expert tāleira? Mai, sāda va, mai. Tangkhulnao client maleilākla ji? Leisai, achonna Imphalli pam atamli va leiphokhai sai wo, kha thāda contact kasā kha chi ya. Okay. Chili ot sāmaman, laga shimlila order chi khuimaman, laga sāphokhai sai wo, chili va kachina wo. Leiphokhai sai. Kha va khile, lockdown, ningne. Irang jira china mazangpai, pampai china hi va kathi khai. Khon kazār chi shok ya, khon kazār chi shok china ya. Okay. Nawui ningkaphaningli ya. Thāda, arui khon kazār kathā hi maleilāksi chieina Delhili mapamla ramvak pamra kaji ningkaphaning maleila? Leive. Chikha va ina sākasā pa chi. Imphalli sākasā pa chi, mathālāk eina sā, ashiwui kamatila mathālāk eina sāmiya, laga ila tarākha ashiwuila tamkhuipa ya, chi i da chiwui eina tamkhuimamanlaga, naoda degree pa chi ya, vākhuilaga iwuila taran sākhavai sālāk. Laga, chi sālaga iwui shimvak pa chi, ungchonkhavai arui ina, ojā sālei kaji yam khuimla. Chi pa chi, chithāda sākhavai sāra da machuksai. Okay, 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 okay. Laga na yara ngalāshap maholāk eina leida leida. Nali kachikathā yaronna rāngahānsi chi mayara khala? Yaron chikha ya. Kachikathāli juice sāra khala, shambat kahaiva kachikathā yaronli yangkhala, kajina. Ina chi hāngda iva, ishāvā, iliva, ishāvā hi mayangngailāka wo. Okay. Hāngda, chiwui quality chi yangngai wo. Ishāvā chi, mayarla shoklāka. Chikha va. Cool sālāka wo. Milila, ningla mateongasaklākna. Mi phapta mi theinai. Support la sātheinai. Ishāvā hiva, zangngainai. Zangngainai, ina chonthang hi, Father's Day li ina call sānga wo, ali wish khami atam ya. As, ishāvā, iya, i mayarna, na kathā yaronnao samphanglāk. China la, samphangranu cho samphangranu ala bandalaga ya. Kathā samphangngainai iliva. Okay. Avā kathā ya? Na malungla nimlāka. Malungla nimlāka ya? Mai. Okay. Kha avā kathā va kathā? Avā kathāla mai. Achang ni. Hānglo, hānglo. Ishāvā hiva ala, ava details sānai wo. Oh. China shokpai kathā chi ya. Mai, tarākha ithum emotionally ishāvāli attach sāmeiya. Yes. Mai kha va, as a husband, ishāvā va, ishāvā va. Kawui characters va chi ya, ishāvā character va ina ningchānga. Ishāvāna va, kathā khalei chikha va, ithumli i kachina rākhalei, chi mamalai ngasaklākna va, malai va ya. Okay. Laga akhapana, arui nana Korean wui company li akhali sāda khalei hi, na khi ot sāda lei, kathāda rāzang, kathā khala kaji chi nana hāngngai kha teokha mahāngmipai. Hāngpai. Arui chi pa chi i hi, chi masārangakha thrift store akhali, thrift akhali yang sāsai va chi pa chi ashila online mang eina yore. Okay. Chi pa chi sā, chili sāleilakha ringphālāk eina thāda sāi va ishi mapu pa chila ringphālāk ithumli tamphālāk eina care khuimi va. Yes. Emotionally thāda, emotionally la ya. Thālāk eina sāmi, laga ithumlila songailāk. Chieina ila ringphālāk eina sāsai. Kha chi atam chang chili ishi, ingsona akha Imphalli Nupi company li sāngarum kasāna akhala, ana hāngrāsai va. Ashi thāda ot pam leida kho Korean wui khili akha laga nawui hili chāna kajina nawui chapta ina leida. Hāngkhavai na va china ara i, as, iva hili ringphālāk eina sālei va, hiva hili sāthumei kavai da. khani kathum chiva khalan ngaina va. Okay. Kha va na, as, hiva opportunity hiva mathāna ko, mathāna ko da hāngrāshon haida ya. Chiakha va, naoda vangla, hake da hāng china, i chi machukluilaga, as, iwui hi tamlākra jiakha va, experience wui hi ya, ina arui thrift pa hiwui va, chakha, darkar sāya kathāla, naoda i tamvāra jiakha va, company khamathāli sāra jiakha va, hiwui experience hiva darkar sāna haiva matheimana wo. Kha chiva china, chiwui experience pa china darkar sāmeida theida i chi, as, thākha try sāyanghaoke na da. Sālaga chālāk eina samphang china, chili sāthikahaina. Okay, okay. Da chili vākasā chi qualification darkar sāla? Oh, hi tamkhui phalungra, hi thei phalungra, hi thāra chi darkar leila? Chiwui chi yang i tailoring wui course wui chapla leilaga experience Imphal li designer akhali ya. Awui azingli ot sā chiwui experience la zang china chiwui eina samphang china. I hi firstly Imphal wui eina hili katamli hiwui fashion wui related khili ot pam hi yang eina phāya wo. I hithāwui ning sāngaida ya. As iwui hi kasā hi jiakha va, ina la kateila sāyangngaira wo hi. Kha va, ina ning masangthu kha va da iva singkazāna. Singkazāna yo kha va, i hi khop kai kha va, khani thumla mapila da khop shap chiko. Okay. Thangkhali, actually, ingsona kha sakzai wo. Laga arui last hour li as, kateili va, last hour li tailor bing da makhuisangluimana wo. China iwui last khuisangmiao, khuisangmiao la dai, mi tarākha rāhaina wo, china hapta akhali maide, i chi bridesmaid wui dress ya. Okay. T-shirt, laga necktie chi tharāda akha maide. Laga iwui chithāda khoptai wo, chiwui chi as, otla sāmamān, chiakha iwui nupiwui chi ya. Yes, chi sāmamān, laga ngayā shong chi ngasā. Chithāda hi, chithā sāla i mapenlāk chiko. Oh. Kha thāda iwuili, thāda sāngai ning chi thāda rāshonna wo, thāda khikha thāda ili choda wui chili ya, thāda sākachap thāda ngavāla. Chi namang sākha nashi shimkhur mina khangachon leila? Imang sai, ishakti akha sāpamsai wo. Okay. Chiva chiva ala kha, kateonao khamayar shok chida. Mayar shok chi. China akhon tu sai iron tak chon tu sai, chiakha va iron tak mana sai dia. Iron tak chon tu da hāng chin wo. Hon sāla. Tarāmare da khile alam sāngchon, thāda awui interest chi, chili cha ham leithuda ya. Okay. Masāngchonrarmana wo, laga marakli chi kukhavai ya, ngai sālaga, nawui chi khon chānai talo. Imanda ya. Na hi arui Delhi li pamda khalei thāda circle kachungkha kasāwui tungli ringphālāk eina pamda khalei khami thoda khani zala. Then arui ina nali ngahānkhangai pa hi important sālāk kahai question ko. Ara Delhi li ithum Tangkhulnao hi kachungkha pamda lei. Mi kachungkha hi ot sālaga leiyalāk eina pamda lei. Mi kachungkha hi thāda avāvali polaga depend sālaga, chālaga, pihaolaga, thuilaga, thuichāluilaga, yaothuivā chi. Chithā matheilāk dona. Kala, ara ina nali ngahānvākhangai pana. Delhi li pamda khaleiya Tangkhulnao khanuithotbingwui lifestyle, or hi matangli nana katheilaga, iya, chithā sāsi chi phāmeira, hithā sāsi chi phāmeira kaji ningli kaphaning nana theikakhui share sāngai leiakha, thāda, kathāda hāngrakhala. Nana ot sāda khalei tongli sincere sālāk eina sāda khalei, mirinli saklāk eina khuida khaleiya, ngalānao akha sāda. Hiwui matangli nana share sāmingai kha sāmi uja, nawui experience na. Ma, hiwui hi ya. Ila firstly ramli pamleilaga, as Delhi li, ayarli pamnaobingva, ngalānaobingva, as da khang shāyo kashāva. Kha i phapchā khamatā chila. Okay. Kha hili shok china ma, chiwuila phaptāo. Thāda phaptāo yo, kha va, chithāda masālala mi thāda chotlāk eina ya, shimkhurli support sākhavai yang eina thāda, or athumwui katam kashuwui vang, athum kharing kharakawui vang yang eina struggle sālaga kharing tarākha leisai theiko. Yes. Samphanga, mai maka khile thāda kachichāwui, athum langphei kakhui chi athum spend sākhavaiwui sāla, thāda, chithāda sāda, ot sāda khaleila tarākha leisai, lei, khalei thei. Kha va ina hiwui hili, hithāda sālo, hithāda masālo da va, kathāda hāngra kha va. Yes, yes, yes. Chiva kachichāwuili leiyang mo yang. Or ithumla, mai ila marakhali va, phaninga jiakha ithumna chieina ot sālaga ithumwuila, khikhala, aruihon va ithumwuila, khi ithumwui expend wui vang, or khikhala makashok kaikhala yang. Thāda sāda lei kachot kachotlāk kahai athumwui va, athum khalatta, ot sāda leida athumwuila, spoil va, kateonao sārumna kasā va, kha va, thāda na kachiwui eina rākhala, or nashāva nashāvana mamayāngai thā chi yang. Chiva, Nana ot sāda khalei chi nashāva nashāvāna mamayāngai leimara da, nana sāda khalei chiva nana ana khalatta theira ya, hi maphāmana chi chi. Chieina ava avāna thāda struggle sākahai, sākahaina lingnaokahai chi ya, aremali masāngasakla thāda mai hi, thāda ava avāna ningyāng khaunga nao akha ngasākhavai chiva, honarāklo chi chi hāngngai. Delhili struggle sālaga or pamda khalei saikorali thāda hāngngai, chiakha, ila ishāvānala isāda hāngshonna wo. Ithum maleisālala, khikhala maleisālala, ngathor ngazin ngayā saikora hi nathumwui vang seihā sāmishonda khalei kho, kathāda ina masāmirarsālala yang, ithumna ringda khalei hi nawui vang kho da hāngshonna wo. Chithāda sāda katongalila ava avāna sāda phaningser leira da khuiya. Chieina ava avāna expect sāda khalei chi. Thāda ava avāna cholāk eina nganākhuihai chila, awui expect chila mashimānkhavai, ava avāli ningyāngkhavai, chi hi sāngasakla sālāksa chi hi hāngngai. Laga ara bana, ipa hiya ishi yaron ngalābing khanuithotbing thāda interesting sāki kaji question ko. Ara na hi mila fit sāda lei. Ngalā lam thāda lei, Tangkhul tuili na, Tangkhul naoliva nathum hi chuilāk kahaili zangda lei ke. Na arui Korean company li ot sāda lei. Hili thang kachida nathumwui ot sākazat chili mayangnaola kachungkha leida lei, khikhala kachungkha leida lei ya. Nathumli mayangnaobingna or mi khangateibingna propose sākahai maleilākla? Thāda rishing ngahānkahai khikha chikathā maleikhala? As chipa chipa, kathāda hāngli, khaleiva lei, shongfa thālila direct khili thākhuilaga ya. As thāda, as hunka, as ninglam thānai ve, or sā. Laga hunka, thāda, sālaga chākha lei, khaleiva, kathāla ina avoid sākhui chipa laga, mai, arui ot sākhangarumnaobingla ya. Iwui hili first kathāda atamlila, kaji mayangnaoliva tarākha masāngarummana wo. Okay. Mayang yaronnaoliva ya. Okay. Khava arui chang hi, arui sāphok thāvaiva zang hi zangvai. Okay. Hiwuila ma athumnala sāda ngahānkhavai. Khava chiva ina theirek. Ignore sāmana ve. Kha, ina arui nali ngahānkahai question va hi. Arui main va hi, arui na ngahānki kaji va hi ko. Na chikathā moments, chikathā atam chili. Kathāda sākhalei kajina ot sā chi. Athumna ngahānkhana, iya Tangkhulnaoli futhui phalungra da pamkha, maningakha iya ot sāphalungra da pam, khikha sākha, maningakha, ish, pashe milimla ringphāda lei, garila khamathāla thaoda lei. Miyaosi kha, kha khamachu mangvākhalei kajina arui na kha. Chui chiya. Ya. As, iwui aruihon changva, chikathāva khaleiva maleimana va, iwui aruihon changva iwui, nawui iwui core. Iwui core va chili ya. Chili focus sāmathumana va, hithāda mayangngaiya ve, chithāda va, ningliva chākha marāzangmana ve. Okay. Kha nanaoda shim pānhaiakha, Tangkhulnaoli pānra jida leikha. Tangkhulnao maningsālala Naganaoli pānra jida leikha. Maningakha mayangnaobing kashāng khalei, gari hiyākha lei, shim hiriri khalei. Ora Koreannaoli sākha Koreannaola mirin ringphālāklaga. Tangkhulnaobing aruihon Korean sāngaisālaga. Ta kaji kathāli shim pānra da machukda leilei. As ili hānglo jiakha Tangkhulnaoli mahenna ve. Tangkhulnaoli mahenla. Tangkhulnao hi, thāda hānglo jiakha Tangkhulnaoli mahenna ve. Tangkhul yaron hi ya, yaronla mathāmeiya. Gentle la sāmei khare, tharla tharmei khare, ina tewui ina yangkha va ya. Chieina iliva, Tangkhul yaron hiva mathānai. Tangkhul yaron hi mathāmei de. Chieina Tangkhul yaron hiva da first priority. First priority Tangkhul yaron hiva. Laga masāpai tuka. Masāpang tuka, kateiliva yangpaiya. Kathāla mayangnao chang yo mati. Chimala. Laga hapana. Thāda shokrāda khalei khanuithotbing, ya? Or nali nganuikhamibing jihaora lei. Or thāda ithum, nathum lengkha akha ngasāsālala. Nana thāda hili pamda khalei, Delhili pamda khalei, or ramva pamda khalei khanuithotbingli hāngchiphun khangai leila nana thāda. Nawui theikakhui kaphaning thāda. Mirinwui experience eina hāngngai leila, chi leikha kahāng achu. Mai hiwui hiya, nathum saikorala hāngngaiya, jiakha nathum kachichā katongawui life struggle ngateisera, katongala struggle leisera. Chotlāk leira, mai ithum, Varivaranala nathumli, nathumna makhāngrarmara, jiva jiva mamimana. Chieina ina nathumli, nathumwuili kayākha chotsālala nathumna khāngrarra kajiva hāngngai. Laga, as i chotnao vai i tangaora dava, or masārar thuda as kaphā kayong vang thā sāthuihaora, chikathā, Sā chila maphaningsangngaimana da, iwui life struggle la nathumla aruila hāngdaire. Tarākha sāya kathāla ina chili give up sālaga sāsākha i aruihonla hila sāda masamphangmara da phaninga. Ina ithumna sākhangai masamphangsāla, aruirui hi masamphangsālala, nana mathālāk eina seihā sālaga, nana mashunglāk eina zatleiakhava, nali thangkha mathangkha nana singrānhaira kaji atamli nana position nana ningchāngda khaleiva chi yang. Thāda nana singshap, Varivarana nali na singshaphaira kaji atamli nali milākra kaji hānga. Arui mai chi chānsam akha leina, avāva china nao chili khai, naona khai kapo atamli makhami chi yang. Khava ana singtheira kaji atamli minaowa. Chithākhamei nana struggle kayākha leisālala, arui ningchānglāk eina posālala, thāda mamimana dava, ning mateohailu da hānga, khava thāda nana hope pa chi yang leishonlu, laga struggle chi thāda mangā mui vāshonlu da hānga. Us, mathālāk ni ponu cha. Laga akhava yang. Arui nana hirankha okthuirāhai hi, nawui zingkum kayākha matheila. Ina zingkum ngahān mibingna, ai, shanaobingna zingkum ngahānlu chi. Then ina nganuilagawui eina aja rāshungda, arui rāshungda khikha sāda khalei hi. Nashāva eina nashāvāli kathāda ningshingaila, kathāda phaningungngaila. Leikha iniwui channel hiwui through eina, iniwui Janphei hiwui through eina kha hānglu jo. Iva, ishāva ishāvāli, dala kani ya. Pānai, ningshinai, nawui naongarāva sāi i mahainai da hāngngai. Dala kaina, ithum chili struggle sārumkahai tarākhala leiya, ina ithumnala complain sānguihai. Nathumla tarākha lei, irritate sālei. Ishāvāna marakhali ili khararkha, nashāvā thākhameina. Na kharar ringva jiyo khava. Khiwui eina kharar khalei chiva, maleira khava thāda iva, nashāvā thākhameina da hāngkha iva ringphāna chi. Ishāvā iwui characters kha hini chāngngai da yang. Ringphānai. Laga na hi nashāvāli chakta khaleina. Ama, ishāvā, laga ishāvāli lam ya lāk, miangailāk kahai akhana, ava carefree sālāka iva. Okay. Chikhava, chotlala mai, chotva chotda kathālala thāda ning ringphākhui theinai wo. Mili ning ringphāngasakngai, ringphā khangasak thāda yang. Chi awuili songaina, awui characters li yang. Chiva chi songaina. Okay. Laga yathang ngahānki jida kha, malai khok mangahānranga. Nawui mirinli nana thāda sifu meithui ji, chot meithui ji, mirin mangavākhala. Chi leikha akha share sāmilu jo. Ma, iwui chot meithui ji yang, tarākha leiva khaleiva. Thāda, ina trust sāmeithui ji, orang sānaola, shimkhurla, chithāwui einala, thāda, khile tarākha samphangaiva, samkaphangva, khava, ning sāsāmeithuila, chikhava, iwui mangāli yang, ishāva ishāvāli humiliate sā hi. Hi ning sāsāmeithui da phing iwui khui. Okay. Iwui mirin akha samphangngaira wa. Chili ning sāsāmeithui samphangngai. Okay, okay. Laga akhavana, arui same question mana. Kha, nawui mirinli nana ringphāmeithui ji, ningyāng ungmeithui ji moment chi khikhala? Chiva china ringphāmeithui jiakha, akha, tarākha lei iwui kharing kharakawui einala hāng, first hānghaoke. I Imphalli pamleilakha atamli wo. Chi atam chili nupi company li, i fashion company sāmamānlaga church lila ushers sāmamān. Chiwui ushers maningmana. WhatsApp miss team sāmamānhai da yang. China arui khanini chiva ina sāngai thuihaowa. China WhatsApp li chotlāk eina ungsālala, thāda WhatsApp va chotpamhaowa ya. Chotlāk eina sālaga laa katam atamli thāda, laa katamli ungzanglala, ina sākhangai sāda, ringphāna chi, ringphāna chila. Okay. Chi atam chili laga, chi atam chili thāda ringphānai wa, ina sākhangai va chi sālaga thāda ringngaida, chi atam chili ringphānai. Laga, akhava ringphāmeithui chiva china, kathākhala jiakha, ishāva ishāvāna ili shitkasang chi ya. Okay. Chiakha van ili ninglumlāk eina thāda, responsibility rino or khili kathāno ithum, athumwui kachotla, ithumli share kasā thā chi ya. Yes. Chiva chi ringphānai, ishāva ishāvāna ili shitkasang chi i ringphānai. Okay. Shitkasang kathā lei chiakha, henna lei da. Rākali henna lei. Chiva chi nganuilakha henna wa, chiva ishāvānao khani twins na wa. Okay. Nganuilaga ani khani chi first, nukre atam chi. Naoshinao nukre atamli sāshinamei, sāshimeithui da hāngda ya. Chithā, ishāvāna i, shizangna, chi atam chili, nukre atam chi, ili haimiakha khararnā haina wa. Chi atam chi yang, ishāvāna khanganui sāhaowa. Laga iwui azing chang pa hili va, ishāvā ya mang pamei, ishāwuili pamwa, chieina azing chang, achiwui azing pa dia. Ini khani pamei wa. Awuili va, mamayā thānda, mamayā thānda ishāvā khanao khani chi ya. Laga ngazin chong va, phung chipai kamo yang sā chi. Chida phung chipai ina mavang kha masāpai, mapimara. Chida khi meiphungli, hivak va pangkhong akha hai, hivak va pangkhong akha hai, laga khanini iwui akuili ya, akui chi iwui khashang pi kasā pi kazang dia. Mapivārang kaina sāpam kida pivāhaira china, khangkhuinao wo, china athumli ili sāda, shitkasang thā dia. Laga aruihonla ishāvā, khili ili kom sālāk thukha va. Snow kathā chi ishāvāli. I dei lei mlai lei dei. Chikha ishāvāna hāngchingpai wo, chikha nali va thāda ninglumeida. Masāthu chine, ishāthu, ishāpan, ishāthu kalong lairik tamzat, khili sāi dia, athumva ningkhritmeida, athumvali sāthu kahaina, china nali va ninglumeida masāthu chine. Da ngai va, china chithā jo, athumna ili ning, shitda lei dia, ninglumda lei chi in phanai. To, ara ya thak lai nang hāngka chi ko. Khi hāngshai ngai mei thikla. Iva, wa, mlai. Alu shai. Alu va. Shai katong shai ngai da da. Laga yaronnaoli khi otshakli ningkachai mei thikla. Yaronnaobingna acting kasā khi kasāli khili ningchai mei thikla. Kazangli kayāng chipa chiva. Yaronnaoli ya. Miwui kaphaning maithei mila thāda, show off sāngaina chithā. Show off sāngaina chithā. Or laga ina thāda, maningchāngna or sāi thā hāngngailala thāda, miwui kaphaning maithei mila awui mang eina kaphaning pa shi chi. Okay. Selfish na chipa shi chi. Chithā thāda awui mang eina phaning kapush sā. Chili ningchai. Kha, kachikathā quality li, or kachikathā otshakli, yaronnaoli chākmei thuila. Ili va gentle sā yang. Kathar hi yangngaina ili va. Kathar hili yangngaina. Angai. Okay. Chieina, thāda akha pāna va, aruihonwui, thāda Vareshi kasā hili. Ithum hi Vareshi sālala maningla. Hili nawui kaphaning athishurda akha ngacheilu jishi je, khili ngacheingaila, khi lifestyle li. Ithum Vareshiwui thāda seihā kasāli nika, otshakli nika, khi apongli ngacheingasakngaila ji. Khili wui. Kathā ya? Vareshi ya? Aruihon ithum hi Vareshi dala maningla, otshak makhamathā kachungkha leidala. Kha nana Vareshi akha sāda, ngashanva yangvālu, ya Vareshi akha sāda, Jishuna or Bible na or thāda Vareshi akhawui tamchithei kahaili, shongfa hili hithāda sāshi chi chāmeira mo, rila mo yang kaji chi, nawui ningli theikakhui kaphaning maleila ji. Chiwui china va, kathā thang. Akha hāngga arui i huikhami samphang khaleiwui athishurda, chiwui atam chang chili ina akha phaningwa, as, Varivarana ili hiyākha sāmihaira yang. Sāmihailaga, ina awui vang khikha masāmilākthu jida, i chi chang ina phaningwa chieina i otram thangai yang da, phaningsaiwa. Chi atam chieina i, khili, ushers pa chi ya. Chithāda, chālāk eina samphang chieina i chi otram khamathā samphangwa. Kha va ina hāngngai pa va, mai Varewui thāda otram khamathā yang, miwui mangāli yang eina thāda sāmi khipā chi himānna maningna. Kha va nana ringda khalei chi, anywhere, kali ranu, kali ranu kha va mina matheilala yang. Nana ringda khalei sāda khalei Varewui vangna, Varewui ming tektekpai kasāna kaji hi sākha va. Thāda katongali sāda sāngasakngai jiko, mi mangāli, as iva hila sāda church li hila sāi, sāi, chiva darkar, darkar la kha va matailāk eina focus sā chi nana sāda khalei chi Varivarawui ming tektekpai kasāla ji chi ya. Okay. Or chikha nawui, thāda nawui mai vang mang sāla ji chi. Hāngngai. Okay. Khi atamli malung vātthakmeithuila nali? Malung vātthakmeithui ji ya. Ili va, mayarnao eina ngalānaoli compare sālaga ya. Anga ili ramai ka. Ma, chui jini va, thāda. Mayarnao eina ngalānaoli compare sālaga, khi sāli. Malung vātmeithui jina. Mai. Tangkhulwui society hili nali akhali change sāngasaklu ji chi, khi change sāngasaklu? Tangkhul society li ya. As, ina thāda yangkha va. Mai Tangkhul, Phaptai. Phaptai jina bo. Chikha, ava kasai kava. Nao chi hina mataimeithui kajiwa nao iwo. Ithumna leikashi pa hi ya. Chieina amei nawui nao pa chi, ithumwui nao pa chi ya. Chipa chi mathāmeithui thāda nawui ami katāli mathāmeithuida wa nao iwo. Chieina iwui, kachichāwui nao hili kateina mathāmeithui kava chiwui chili, kateonao Tangkhulnao kachunga avāvabing or khili katonga maningmana, kathāla kachunga hi, thāda mayangtheila iwui nao pa hina mathāmei. Mathāmei. Chithāda akha leithuiwa. Chieina katei pali, katong pali, kateonao pa thuihaowa. Nawui pa hina kateonao teomei chisāla ithumwui pa hi kateonao teomei sāi jila. Iwui pa hili katong maimei thuihaowa. Chithāda, katei akha pa chili, masāla iwui pa hili, thāda khangkha thuingasakngai kahai, thāda, chithāda tarākha leiwa. Chieina ya, iwui naoli ranu, nawui naoli ranu, katonga hi thāda, Varivarāwui nao sāra, ithum katonga nao sāra, chieina ngaraichā sāra, chieina thāda, nawui naoli ranu, mi kateiwui naoli ranu, thāda katom hiva. Ngaraichāna katom. Ngaraichāna katom milo, chi hāngngai. Arui atam hitharan, jiko. Nali Soshim, Soshimbi ya? Nali okathuili nawui ningchāngmeithui kaji akha polu ina mira jishi na khi pokhuira? As, iji, hi question va ya. Ina marakhali phaningchingmei wante i pokha khi pora kare ya. Machukhuira jiko i. Chungnaida ya. Ai, chungnaida. Machukhuira jiko va thāda iliva, shimkhur ya. Mashitnalāk eina kapam hi, kapam hi. Iliva chipa chi ningchāngnai. Kava ot sā, ot eina polo jila nang hi khi lei. Anything, anything nawui ningchāng. Akha polo shi ji. Thāda arui shimkhur chi tāhaina ya, thāda ya. Mai. Khangsem tamrala. Okay. Ngahānngailui da khalei pa hina. Na Vareli kathei mi khangasā eina, makathei mi ngasā kasāwui differences. Ya? Jishuli huikhamiya samkaphang eina masamphangranglakha mirinwui matangli na kha hāngmila? Huikhami eina masamkaphang eina samkaphang hi mateinai. Okay. Mirin kharing kharak ya. Chiakhava masamphangranglakha struggle la tarākhala samphanga. Samphanga thālala thāda chingri kahai hipa hiva, hiwui chingri kahaiwui eina ya, samphang kahaiwui chingri kahai ngateirang thuihaowa. Ithum first i masamphangranglakha kathā khalei chiakhava, i complain li tarākha sāmo. Chieina i mahāngkhanna tarākha hāngmei da, Varivara i seihā sākila kayākha. Vareli chiakhava, pheono da hāngki jila ya, kayākhawuiva. Khava, Varivarava ya, Soshimina ili katharan ngakaoni khalei yang da ngaraipam sā chiko. Chiakhava ina ali ngakaolaga seihā kasā atamli ana, awui ngachonkhami chi. Thāda ithumla feel sā chila. Ana chara ra thāda ngachonmihai chi ya. Chieina ringphānai. Samphangkahaiwui thili, samphanghaira da mapamthuikahaina khava ithumna, ithumwui manglā chi growth sākhavai ya. Ithumna Bible pālaga or seihā sālaga thāda sāman china ithum ringka china. Rarkāman china, chieina rarkāman kha nawui ringkaphā chi samphang mamanra. Chiakhava thakrangda. Nana samphangman khava struggle va chungmeikha rāra ko. Okay. Chiakhava, khili nala hāngo, chipeeva china Jishuwui, mi akha hi Jishuwui ngasāhaora chiakhava, chipeeva hi thāda shimānnai chiva. Chieina kasuiva chungmeikha rāra, kharā rāra, chungmeikha rāra ya. Khava hi struggle sālala i mangacheelui chiko. Seihā sālala ya. I mangshi zarnai wo, ni ya. Khava, rarhai, khili seihā sā, no, i huikhami samphangkahaiwui thiliva ya. Mangshongli lei, ngarar kafuwui wo, iva Jishuwui naona. Na makaphāwui nao, nana yuini ka ini yuini da. Okay. Chaiwui confident ya, leithuihaowa wo. Okay. Chieina arui ithum struggle tarākha rālala chiwui confident chi leithuida ya. Okay. I arui struggle sāsālala naoda ina, Varivarana ili phākhamei ranmida khaleina, ili tamkhui ngasakngaida khaleina, chieina i lesson pa chili focus sāda wo. Ili ina struggle chotda khaleiva ili struggle masāla ya, khangarāda sāda khangkashap pangshapla zangmi leithuihaowa. Laga ringkaphā, chieina, khangman, ringkaphāla thāda samphangmei wo. La, joy pa chi ya. Varivarali samphanghaiakha ringkaphā chi ngateithuiya, ngateiyang thuihaowa. Chingrila, chingrila, chingri makha laga, marakhali ithumla mai, neglect sāhaida Bible mapāsula, mathā sem sāda, mathā sem sāla piya, thāda ngavai wo. Chāsai kava, yuliva. Ning machingri thāda, Athumli thāda khi teonaonala thāda mei kazar mei thuiya, or thāda yang, chingri kahai masamphangla jiko. Okay, okay, okay. Laga hāngpāna na, mirinli thāda nawui, thāda miracles yaorali ya. Thāda matakhak kahai samkaphang hikathā hi maleilāk hairala? Leikha hāngmilu chang. Chiva chila chak lei. Akhana first chi, first pa china kathā samphang lei jiakha va, i chi huikhami samphang tharā atamli ni va chiwui chi. I pam, i order muthingai yangda machukda leilakha atamli va. Chi atam chili i, ishiwui chi rā, kongra, kongra Ukhrulli chila kongra, tang shun tuya liya. Okay. Last aja pa pamwui va. Laga chiwuili, nta matheimane, kachāng kama kachāng theimane, maphāmane, maphāmane da hāngshonne va. Kha thang hi, ngazin makpa tam i, yupyak sākahai atam chili ya. Yes. Chi atamli, kongra makānlaga ot akha kākhui va. Kong kān chiva iwui, i chithao, chakva mashitsang chila, kha chithang chiva thākle jiakha va, iwui naching ya. Prut! Ngakar khili sāva, thāda akha, kushilok eina akha samphangwui va. Kha va i khir chili attention chakha mamila, tanghaila, kha chiwui china va, i hapta akha shikha, mang thapaila khi kazāle lamtheila chop sā chi chotnalaga pamthuihaowa va. School la makāpaila ya. Okay. Hapta chi, Saturday, Friday li maida ishi classmate bing makālāk thu china katai yangda rāngahān sāi va. Kha va, achang ungkahaiwui thili, Friday ngazin maida, amei Homrei Shang chiva china ya, call sārāsai va. As, Soshimi ishiwui, UBC li ya, ot rāmutsa khavai thāda hāngleide na ot rāmutsangai do da, sāda ha call sārāsai va. Chida i ringphānai da laga, na sāpaikha va, Saturday li ot sāi ya. Saturday li, rārāsālu da hāng chila. Ringphānai da iwui kakazā chi phānkai. China ina chiva chi miracles ka kanai da khuiye. Okay, okay. Ma, kathāda, kathāda kazā khui lamtheire, kathāda vāli lamtheire ya. Sāda vānkahaina va. Laga akhana va jiakha i achon thang katei teile tarākha lei kakashi, ina thukha ya sākahai. Graduation last wui semester atam chili, kathā chi last pa hi maringphā thāda do jine va i hi. Okay. Thākahai chi yang, china, i hi fail sāphangngaile da khananglāk eina nga, seihā sāpi jine va. Chiva, seihā sāpi chiva, mangshongli lāra i hi thongkānra. Zatleilaga, thokpa hi nganuk kafufu haina va, chiga mamathāla thāda, tātungna naina yang, thāda par fufu laga sāpaide, china as shiva masāpaimara da hāngdalaga, kadeva ina tāra da sā chiva, amei di shirao tāri. China, ishāvali call sālaga, ya, iva hiva fail sāphangngaire, thongkānre da sālaga, makānra laga chi hanung chiva, amei dila shirao da, as iva fail sāphangngaire. Ara hi miracle khangailāknai da ara va. Chida hāngi va chi ishāvāna khi hāngsangra. Hai, thongli makān chi phānāhaina, tātungre de. Mangshongli katong zangne yang ya. Laga va, chiwui pa china i chungmeithui, mark la chungmeithuida samphang thā jiko. Okay, okay. Seihā sāli yang, as iva iwui best chi sāhaire, kha va ara va nawui phākhamei thāda sāmilu da seihā va pathālāk eina sāhaine chiva. Sāsāmeilaga chiwui thili va, as ina seihā sāthā hi. Chop, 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 chop. Khareli va, ina kapo hi ngahānkā mishonlo, ngahānkā, ngahān va yang. Kha va chida taplāk, taplāk ina, rā, rā chila. Kha va achon thang khili Christian kuphaiwui thili va, as, thangda na ngahānkā le chila. Ngachiva le. Okay, okay. Laga hi pa hi, hila thānglāk eina ngahānkāki jiko. Na, ngalānao sāda zat hāngngai kha mahāngngai khala zat hāngngai kha mahāngngai. Chiva chi, ina fashion wui zat ngasāngai thāda or laa sāngai thāda, chi passion chi malei. Khi hāngmei jikla? Chiva iva kangshoi cheingailāka va, kangshoi khangdiya. China chi hāngtheimeithui ji. Mai ji. Sāla mahāngthei jine thākha. Kaikha va hāngthei kha, ina mahāngthei, khai mahāngthei, kha khai cheingaina va kha mahāngthei. Okay, okay, okay. Laga hāngpana, hi Tangkhulli zatnalāktala or ithum Naganaobingli zatnalāktala ya. Phāzāhailaga khongphei pheo hi, ngalānao pheo ho. Tarā kashok, shim sākhamathā hi, mayarnaona masāla ngalānaobingna sāphalung ji leite. Na hi mayāngai kha mamayāngaila? Chiva chiva, mamayāngai thāmei. Thāda ana pheophalungra da khalei va hi ya. Sā chi mamayāngailākmane. Chikha va, mai, mayarnaobingna pangmeida, athumna pangkhamei va chi ot sālaga ithum ngalānaobingna, chithā chi khangachon chiva akhane, kha va athumla masālala, Yes. Ava avāna thāda, ngalānaobingna vāsā, laga shimli ungla chi ungsā, chi lo mi. Chi lo mi. Ishāva, ya, chithāli va, ishāvali va, songailāka. Okay. Jiakha va, ishili va, chithā chi mazatnamana va. Kashan chon khangasak thāla, marakhali va, kaikhali va, nashāmei longli athumwui kashan chon khangasak khangasak chi makheonga chithāla. Hānga kha va, chiva ishāvānala mamayāmana. Chithā, kachichāwui chi, kachichāwui sālu da ya. Or masāpaithukha va, sāmikha chiva akhana. Yes, yes. Chon khangarok chiva akhana. Kha va thāda ala sāpailaga, thāda sāmi khangasak thai ya. Interesting sālei ni, okay. Leishiya Tangkhulnaobing, arui Soshimmi ini khani hi thāda khararchan, awui mirinwui khararchan pheingarum, ana struggle sāda khalei. Aruirui pamlaga, a hi Delhili pamsālala otla akhamang sāda, a hi khani kathum sāda khaleina. Kachangkhat ana awui mirinli leishida avāvana tammikahai, shimkhur khararnaobingna tammikahai hi sālaga shimkhurla chothaokida, hilila support kasā sālaga ana ot sārada ningtolāk eina ningsā ngazitlāk eina hithāda sāda khalei hi, ithum Tangkhulnaolila hikathā yaron ngalā hi chungmeida lei, chi kachangkhat Tangkhulli kachangkhat kachungkha reisangda leiki kajina. Chieina matailāk eina aja iniwui khararchanli awui experience, ana arui sāda khalei khareli sākahai chungkha hānghaina. Chieina ini khaniwui chānphei hili thāda tamkhui kapai, shikhui kapai leiakha, sukkhuilaga thāda khuilaga tamkhuimilāklu, shichinmilāklu kaji chi, thāda yarui katongli thāda pongaida lei, kala hāngngaida lei, kala awui vangla ithum seihā sāmisa, chithāda sāda ana ot sāda khalei katonga hilila ungshung vāshung khavai. Kala ana fashion designing la tamkhuingai eina leida lei. Kha awuilila financial problem hi leida anala ningtharlāk einala hāngtāda lei. Yang chieina chikathā chila katonga chi Varivarana ngachonmida kala awui ot kasā katonga hili sānapnap eina sāvālaga chila tamkhuilākranu laga Tangkhulli thāda fashion designer akha phaolāk kahai akha ngasāranu kaji chi iya thāda hāngngai. Kala aja iwui thāda chānphei hili thāda rāngarummilaga, khararchan thāda ringphālāk eina rāsākhami vang kachangkhat ningshi ringphāya. Nawui mirin shongza mahaimeiranu, nawui tamkhuiki kaji shikhuiki kaji katonga chi tazak tarak eina tamkhuiranu kaji i thāda naliwui sāngai yang. Ningshi ringphānai. Ningshinai.